Kaduan na Filipino iti karita gundaway ket makarikrik na ti krisis gapu paylaeng detention ang mapaspasamak iti Middle East. Kang runaan na ti gubat iti nagbaetan ti Iran ken Israel. Pakairamanan iti biyang ti Estados Unidos. Ngem gapu ti hilig dagiti dadduma a Filipino nga agpasyar karigiti napipinta sa buya iti pagilian ket ikarigatan da turungen dagitoy. Iti umamiya na napaset ti pagilian na Pilipinas ket adda ti araken dagiti local tourist ken dagiti na dumaduma a turista panipod kariti nagduduma a pagilian. Daytoy ti Sabang Boardwalk. Masarakan iti Barangay Sabang iti ili ti Kabugaw, Ilocos Sur. Ni Marivon manipod pay iti Kapis ken dagiti barkada na ken ni Glenn kadwa na ti pamilya na ken dadduma pay akabagyan na ket inkarigatan dati nagbiyahe ang nagturong iti nasao a tourist spot. Tapno di kasakit makita dalaeng tinakasiksikat a boardwalk adaytoy ket trending na trending iti biyang ti social media kang runaan na iti biyang ti Facebook. Sa mga kaibigan ko po, kasi parati sila dito pumupunta. Okay. Tapos search ko, sobrang ganda pala. Ay, punta kayo dito, sobrang ganda talaga at masarap sa pakiramdam yung dagat. Po, nakaka-relax. Katulad na sa akin po na stress palagi, need ko ito. Kasi hindi pa talaga yung pakiramdam. Tapos ang lawak, refreshing. Sir, bakit niyo po naisipan pumunta po dito sa Sabang Boardwalk, sir? Para mamasyal, tapos bago maoperahan kasi yung mata ko bukas, kaya okay, sir. papasyal muna. Mag-relax muna. Mag-relax muna. So ano naman po ang masasabi natin sa project po ng Ilocos Sur, sir? Maganda siya. Nakaka-relax, lalo pag ganitong hapon na. Okay po. Ganda. Narami ti Sabang Boardwalk, gapu ti kalikagom ni Congressman Ronald Singson, ang mapadur as ti turismo tinasaw a lugar. Ken dito'y ngamin, ti maysa kariti pakaysaysayang katan ti surfing competition iti pagilian. Ken naawagan tinasaw a lugar ti surfing capital of the North. Dito'y sir, ngamin dito nga mararamid ti surfing. Surfing competition national data. Kat iso nga kada December mararami dito data. Kat gapuanan ta adu ti umay ada kastoy din nga naramid ng basit lang. Ngum gapu ta adu pay pinapintas ni Apo Congressman. Pinalitan na day di basit, pinadakkel na. Okay. So kasi tinagbanagan na mama. Nagbanagan na iso nga tatan kat nakapimpintas mo pinapintas na mo ti lugar min nga daydaywon ti turista kan bisbisita nga agapu ti na dumaduma nga lugar. Okay, ma'am. Ma'am, daytoy gundaway ket kunata yung krisis. So kumusta iti panag-umay digitay bisbisita tayo, ma'am? Kutatan sir, krisis nga ron ti gasolina. Dahil tatatan, nangina ti gasolina. Medyo manmanumot. Bimaba? Bimaban, manmanulangan. Adalat tamot. Umay. Oo. Ma'am, ano nga oras nga i-close tayo deto'y boardwalk, ma'am? 10 p.m. sir. So, aging ganala 10 p.m. Nagspari nga na, dadagiti ang pag na mapagawid na nukuan? Or urayin tayo nga maka... Urayin milat tamot, sir. Tamudamot nga. 10 p.m. ti closing time. So, aside ka rin ito yung ma'am, ubraon. Ano pwede ito mabaling ubraon dito yung ma'am, Sabang? Mabalin kayo nga mapan ita island. Okay po. Mabalin pa iti, adapay baywag pumit dita nga pagmimeriendaan. No, di ba bawal ti kwa dito eh. No, lagi di mayat nga mapan agmerienda di baywalk. Adapay pagmeriendaan dita nga naararamid mo. Kaputi kaado, dagiti turista nga agturturong itinasaw a lugar. Ket dakkel makatulong kano, kadagiti agtagtagilako. Ngem ditoy anadlawanda, ti panagbaba. Dagiti turista nga agturturong kadagiti agundaway. Gapu, ti panagnina, ti gasolina, ken krudo. Tapta sir, nakapsot. Ta, ti krisis tayo, nangina ti gasolina, ken crudo, so nga basi-basit yung umayon. Okay. So, idi krisis ado? Idi sa nga krisis, sir, talaga nga ado. Ng tapta nakapsot. So, daki nga vendors, dakil ti maitulong iti barangay, ma'am?
Kuwan sir, matulungan na kami mo ti barangay. Ay sumgar ti pagkakita kami dito kami. Ngam ti lang pa sir, talaki kimaput kami tapata. Basit ti umayon. Okay po. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.